ese banyangira iki? Sindabaze bagaruke bafate kano kandi nako kazokira. Je nakize ndashima Imana ko nakize. Amen. Amen. None tutange sahara zirindwi. Yego zirindwi kandi nawe userekeza hantu. Ongoro bana la katiza. Urukundo rw'Imana rwatubase tuzamura ibiganza. Nanyuzwe uko mufite amahoro. Ndashima cyane. Haleluya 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 haleluya. Akashigikira atukuzwe Mwenyezi Mungu. Ama
Shime kotala garde bandala. Masakotaka praile gonde la tefa sala varde aile kangolo bana otas humura duftimani kome ukiraho data urabizi ko umuntu ari kuririmba sinzangira zantuza subira kuri iyo kiwa ruriho papa nibso Ego usanuwa mengere itima haleluya agikundi abantu bamwiba iyo icyo yagambiriye haleluya si wo guhorera w'inzigo none n'umwaka wo gucungura abantu banjuratashe Nido y'umunyami babaro usanuwa itima agikundi afite niwe jambo Giribaraga zogukiza ntareo utabazi wisi kuitagaza uruwigitagaza aho ijuru barabiyana bati ikuzani siye umwana w'Imana ariwe kuko ariwe
Semeni amen. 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 Imana iyuise Jose irashoka harijo wifuza kugeraho ukabona Dio atukuzwe milele daima. Atula groma la Tumbira Yesu Banguta kitre anfolo banga Levar duar de masara. Hallelujah! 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 Mutumbira Imana n'igisubizo yongera. Ndashima Imana kundi. Ariko turi. Tubibonye sego. Ubwire kuko ngakubwira wowe urasoma. Wewe wahishije urasoma. Ari maziki. Ndikugenda. Kandi ni umuntu mukagira mu bisanzwe. Abanyakurindwi ni make. Simeje. Uri kuniha.
urebe ibinini namwoye ntangware nyuma y'Imana nta kindi kintu, nta kindi. Nyuma y'Imana nta kindi kintu na kimwe muzi. Noneho natekereje ngese mbivuge cyangwa mbireke, ariko nzobivuga. Mbireke ndeke kubwira abakirisitu ko Yesu akora. Ngongere gute zobibabwira. One day zabivuga. Kumba kubivuga ndo mukozi w'Imana se timubizi, ngomba kubivuga bien nero kabivuga bigomba kumera. Umuntu kugirira ishari ese banyangira iki? Sinzabageze bagaruke bafate kano kandi nako kazoki zabivuga dore ndabarahinde kuri kamera kandi tibiteye ubwo zabivuga no musi zareba umunsi umwe twafashwe neza bibabwire mu mwuka uduha ubuhamya babwire ibintu. Amen. Imana yakira cyako n'abandi baracyari mwabonye kuri YouTube yaje nabonye hari abantu bakize wanditse nawe aravuga ngo hari mushiki we ngo wagize gute wakize. Tubaye batatu nawe uzuki nimba ari n'ushaka uzashaka, nimba ari ifaranga uzazibona, nimba ari imodoka uzayibona. Dutegereje ubukwe bwawe, turabutegereje kweri kabisa. Bosco tituziranye nawe ufite ubwo tumbira Yesu kuri reka zokurinde data, ariko nawe no kuri kuwa kane naraje hano nari ndi kumwe n'undi muhungu Imana imugirire neza, yari afite icyifuzo nazimo nkibona, yaragifite mu ntoki, yari afite passport. Iryo joro nabonye hano kuri Fosque haraye abantu babiri turasenga konfi none narimo nirukanga ntakintu cyane mu k'Imana. Mana we Imana igirira neza irantabara. Kuwa kane mw'ijoro muzamuza nijoro aha ni kwa dogiteri, aho habonera umugabo sigitangaza Rishari agutibutseho gucya kama gushaka. Hari aho yari batumbira gucya Imana ikamubwira gahora n'umuntu sawa ni kwizirigeza. Kandi nata uwo muhungu Imana ifashe sinabonye nimero yiwe, ariko umutipe mananje we jega nasubijwe wa niburimo uzoze icyawe nimba kitarasubizwe uzoze unyegere tuzoje mu masengesho. Je nakize ndashima Imana ko nakize. Amen. None tutange sahara zirikuza yego ziri kandi nawe userekeza hantu. Hallelujah! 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 Kabisa. Birabaye kabisa.
Hallelujah.
byabasha kugeza no Mami kubona biteruka bene musira nawe Sala triqueta la varde bana. Omiba. Ashimba. Ela. Ashimba. Duro. Yago. Sara. La. Hallelujah. Inde. Tuzamuri ibiganza tangi haleluya. Ndio. Indirimbo zo mu bitabo n'inge baserege bikongomani twarazibuze mu matera. Ni nziza. Si nziza ye? Cyane. Si nziza? Cyane. Ngaye muzamuri ibiganza. Hallelujah. Hallelujah.
umukiza ntiyari nanjye kandi namuhimba zanezezwa Zarambura komimba suna Tashima uzi Hallelujah. Zarambura Ashuruguta plaza. Nisa. Aywa Zashima. Ela tangulu banana fare della gara. Trust. Zarambura komimba Aywa Zashima. Hallelujah. Tika fa amprem Zarambura Hamashemeshi kumana Turango mukuma Hallelujah. Yego Samuri mani biganza Bisanzwe barasezana kumuririmbyi wayoboye Shokora ubwambere bimbaye umuterano bwambere kabisa wayoboye sinza tuzamuri mani biganza Hallelujah Indi mbejo twararimbye mukiriyo arigitera umukongomani yibagiwe kandi urakiririmba ndakikuregera kibango muri isi huzuye imiruho namagari Gishokeneye cyose musinzagira gute simpera kukibu Bwana sifiwe sana Mwariko ku munsi mukuru ubwo zabona ubutunguzi Hallelujah umunsi mukuru nitugera mu ijuru Yego ubwo nzobona Yesu final Bwana sifiwe sana arasoza aravuga ngo nzarambura amaboko mpimbaziki umwami Yesu turacyafite amasaha nabonye tugifite saa 2 kandi turadusohoka saa 3 usubiremo akantu gatoya uvuga ngo muri isi huzuye imiruho n'amaganya bw'izo nkene zose singira gute ariko ku munsi mukuru nzogera gute nisho gusa nangiye kuregera na haleluya ni mara Le forde sacre della Bibbia. Alleluia.
amashyi menshi ku Mana yacu. Hallelujah, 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 hallelujah. Yesu wangize kuba umuvandimwe we, Imana ishimwe cyane. Kandi Dufite byose niwe wabihaye, Imana ishimwe cyane. Kandi yarambabariye, kandi yarambabariye imirimo ambiriye amaraso yo no mu mutima we nanezerewe cyane kuko yacuye Imana ishimwe. Kandi yarambabariye, kandi yarambabariye imirimo ambiriye amaraso yo no mu mutima we nanezerewe kuko yacuye Imana ishimwe. rimwe cyane Ibyiza yakoze bifite ubufasha Imana ishimwe bimufasha ufasha mu bintu byose bikora Imana ishimwe akazi imibabaro yanjye yose nikwa ahindura iyo mibabaro anezeze imanewe cyane kuko imibabaro yanjye yose nikwa ahindura iyo mibabaro anezeze Imana ishimwe kuva amasengesho imibabaro yanjye yose kuva amasengesho kumana mu ijuru ufite umwanya muto tuzabona umunezero kumana mu ijuru ufite umwanya muto tuzabona umunezero Imana ishimwe ishura bera baza muri kangizu Yesu kazaza ishura muri kangizu Yesu ishura bera baza muri
Yesu we. Izina rya Yesu, izina rya Yesu. Haleluya.